tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Txawm tias peb nyob sib nrug deb, kuv nco koj heev. Thov koj tos kuv, wb mam sib ntsib dua. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ces cov kuv hlo YouTube tau ib ntus no thiab. Hmo no ces kuv yuav coj peb los saib txog peb cuab tsev xeem Hmoob Lis kev cai ua dab qhuas zoo li cas. Ntawm no no ces peb ua npua roog na, los tias yog ua npua dab roog no na yom. Peb cuab tsev xeem Hmoob Lis no ces li nej pom hauv no ces muaj ib lub vab thiab ib re nplooj ntseej los yog tias re nplooj uas cov niag nplooj ntseej thiab re nplooj uas ntoo txooj na yom. Thaum ub ces yog los hais tias nplooj ntseej no, tiam sis mas niam no tsis muaj ntseej lawm ces peb muab nplooj ntoo txooj coj los ua na yom. Hauv lub tais no los no ces nws muaj ib lub pob thaub, yog tias lub taub no mas yog lub taub tshob na, los tias lub taub tshob no mas nws yog ib lub taub kheej kheej mas muaj tus ko thiab ces peb muab thom ib lub qhov me me, yog peb thom ib lub qhov rau tom lub ko thiab ces peb muab lub taub tshob no yawm kua thiab uas nws txuas peb lub raj xyoob nyiaj los yog xyoob dab tsi kuj tau, tiam sis mas muab txuas peb lub raj coj los ua peb lub khob na yom. Thiab hauv lub vab uas nej pom ntawm no na, nws muaj li xya lub tais phiab na yom, ces yuav muab coj los txo rau hauv lub tais no, nws ncig li nej pom ntawm no, yuav muab coj los txhoov cov txim no coj los tso rau hauv tus tais phiab no. Ces peb os kev ua nyuj dab thiab ua kev ua npua rooj ces nws zoo yuav luag xib xwm ib yam na yom, tiam sis mas peb ua npua rooj no ces peb ua hauv tsev ua li nej pom no, tsis pub nqa taws nraum zoov thiab tsis pub hais lus Nyab Laj, tsis pub hais lus Mab lus Suav, peb tsuas pub hais lus Hmoob nkaus xwb no. Tiam sis mas txheej thaum ub ces lawv txwv li ntawd thiab lawv caiv li ntawd, tiam sis mas peb txheej hluas nyuam no ces ho sawv daws kuj tham me ntsis me ntsis los kuj tsis ua cas na yom, tiam sis mas thaum ub ces lawv cov laus lawv caiv li ntawd na yom. Thiab tus npua uas peb muab ua dab roog no na yom, ces peb ua tag noj tag hauv tsev no xwb, tsis pub nqa tawm nraum zoov li na yom, thiab tsis pub nqa mus, tsis pub rau leej twg yog tias nqa mus tsev los yog nqa mus dab tsi los yog nqa mus tawm nraum zoov mus li. Ua kom tag hauv tsev no, noj kom tag hauv tsev no xwb. Ces puas tas kuv tuaj lig zog lawm ces kuv ho tsis ua tau qhov hais tias peb khawb ntawm uas nram qhov rooj tag na, ces peb khawb ib sab nrad ces peb khawb ib lub qhov nrad na yom, ces peb tseev ces peb muab tus npua hlab thiab tseev tib si, tej plab hnyuv, tej quav yam twg tsis yuav ces muab pov tib si rau lub qhov hauv xwb, thiab tej plaub tej dej uas nws hlab npua ntawd na. Thiab thaum ntawd cov nqaij peb noj tsis tag no na yom, thiab cov pob txha yog peb tsis noj lawm no ces thiab cov noj tsis tau na yom, ces yuav tsis muab pov tseg sab nraum zoov na yom, muab pov tib si hauv lub qhov ntawd xwb. Qhov no ces yog ntawm uas cov laus lawv ib txwm ua los mus, ib yam li luag tej laus piav hais tias poj ua cia yawm ua tseg no ces yeej ua tib txoj cai li no los mus na yom. Ces peb yeej siv li no los mus. Ho hais txog ntawm tus nyuj dab no ces peb ua nraum zoov na yom, nyuj dab peb ua nraum zoov, ces peb ho tso cov tais no mas nws ho tsis yog xya lub lawm, nws ho tso ntau dua no lawm na, ces tej zaum nws ho ua txog nyuj dab ces kuv ho mus kuaj thiab, kuv ho mus muab thaij los rau peb saib na yom. Hmo no ces peb saib peb tus yawg no nws ua npua rooj xwb. Hais txog ntawm kev cai ua npua rooj no lauj, ces tsis yog tias thaum twg twb ua thiab, nws yog hais tias ib ob xyoos twg koj yug tau tsiaj txhu coob coob no ces koj ho muab ib tug niam los yog tias tus me nyuam niam npua na, tiam sis mas nws fais yog tus nkauj, nws tsis tau muaj me nyuam dua ib zaug li no na yom, ces muab coj los ua, ces koj mam li caw kwv tij neej tsa tuaj nrog yus ua num thiab, caw kwv tij neej tsa tuaj nrog saib dab qhuas thiab, ces mam li muab ua. Ces txheej txheem qhov yuav ua ntawd no ces yog hais tias koj tus txiv tsev ntawd nws ho yog ib tug laus neeg lawm no ces nws ua nws, ho yog hais tias koj ho yog cov hluas es ho tsis yog tus txiv laus neeg na, ces koj yuav tau hais txog ntawm uas pab kwv tij los cuab kwv tij ntawd tus laus neeg thiab tus coj kev cai dab qhuas tuaj ua rau yus na yom. Qhov no ces yog ntawm uas peb cuab tsev xeem Hmoob Lis xwb os, ho hais txog ntawm uas dua lwm cuab tsev neeg ces peb kuj tsis paub thiab, yog nej ua li cas, nej ua npua rooj thiab ua dab roog nws ua li cas na yom, peb ces ua li no, li nej pom no na yom. Ces tus txiv dab ntawd na nws tuaj ua tas nws muab cov tes nplooj no coj los ua tas ces nws muab tus npua no fij tas ces sawv daws mam li tua tus npua no. Tua tus npua no ces tuaj hauv tsev ua hauv tsev nkaus xwb na, tsis pub nqa ib qho tawm nraum zoov li, li puas tas kuv tham tag ntawd na yom. Ces ua tas li ntawd ces thaum uas los fij thiab los tso cov txim no rau hauv cov tais phaj no los cov tais phiab no na yom, ces yuav tsum yog tus txiv tsev uas nyob ntawm lub tsev ntawd yog ib tug laus neeg los yog hais tias tus txiv dab uas coj ntawm ib pab pawg kwv tij ntawd nws tuaj tso na yom. Tam sim no ces tab tom tso li no na yom. Ntawm no ces tus txiv thiab tus yawg uas tab tom tso no nws kuj yog ib tug txiv tsev, kuj yog ib tug laus neeg lawm thiab. Ces peb tus yawg no thiab kuj muaj ib tug yawg thiab, ob tug ua ke tso na, tiam sis mas tus no ho yog tus txiv tsev, ces cia tus no tso. Ces peb tus yawg ntawd ces nws sawv ntawm ib sab no saib xwb na yom, ces ib ntsis nws mam los pab tso thiab, qhov twg tso tsis yog ces nws mam los qhia nws pab tso rau thiab na yom. Ho kuv ces yog tus txhoov nqaij hauv no, li nej pom no, kuv ces tus txhoov nqaij hauv no. Tiam sis mas ntev ntev li lawm ces tej kev cai dab qhuas no ces nws tsis yog tias thaum twg twb yog li, thaum twg twb yuav ua, ntev ntev mas ua ib zaug li ntawd xwb ces tej zaum yus twb tsis nco qab lawm, kuv txhoov los kuv tsis paub thiab ces kuv pheej txhoov pheej noog tias qhov twg los yog qhov twg los tsis yog no ces qhov twg yog ces yawg lawv taw tes ces kuv muab qhov ntawd los txhoov xwb na. Li nej pom no ces koj txhoov na yom, ces koj muab ib yam ib yam zuj zus nyob li ntawm tus npua na yom, ces koj maj mam muab ib qho ib qho zuj zus mus na yom. Koj txhoov ces koj muab ntawm paj hlwb mus rau ntawm uas siab ntsws plab plawv tej los tag ces mam li los txog ntawm tus npua, ces koj mam muab tej taub hau tes taw coj los tso rau thiab. Ua li ntawd na yom, tiam sis mas qhov tso ua ntej hlo hlo ces muab qhov mov thiab lub qe na, ua ntej hlo hlo ces koj yuav tso rau hauv cov tais phaj uas li nej pom ntawm no, li uas peb tus yawg tab tom tso no na yom. Ces nej saib na yom, yawg twb tso ua ntej cov qe thiab cov mov lawm, ces ua ntej ces tso cov mov tas mas tso lub qe, tso lub qe tas ces mam txog tus npua na yom. Ces tus npua ces tso paj hlwb mus rau tej siab ntsws tes taw tag ces thaum tso tag tiag tiag li ntawd lawm ces ho yuav fij, ho yuav fij ces li pas tas kuv tham ntawd na, peb tsis muaj nplooj ntseej lawm na, thaum ub ces muaj nplooj ntseej tiam sis nim no tsis muaj nplooj ntseej lawm ces peb muab nplooj ntoo txooj na, nplooj ntoo txooj ces nplooj ntoo txooj no na yog nws kuj yog ntseej tiam sis mas nws tsis yog cov ntseej tuaj tuaj pov lawm, nws ho yog ntseej dawb lawm na yom. Thaum ub ces cov laus tias ntseej no na yom, tiam sis nim no ces cov hluas tias ntoo txooj no na yom. Ho nyob ntawm lub plaub thaub no na, lub plaub thaub, lub taub, hais tias lub taub uas coj los ua daus kua no na yom, ces cov laus khaws cov taub uas cov taub tshob nws muaj ntsis zoo li lub tshob na yom, yog koj muab phua ob sab ces nws zoo ib yam lub tshob lawm na yom. Koj muab phua ob sab, koj phua ncaj ncaj hauv lub nrab mus na, ces nws ua ob sab ces nws zoo li lub tshob lawm, ces cov laus hais tias lub taub tshob no, lawv muab khaws cia qhuav qhuav li nej pom lub hauv no na yom. Ces muab khaws cia qhuav qhuav ces xaiv cov muaj ntsis me me zoo nkauj tsawv coj los khaws cia na yom. Ces mam li muab tho qhov ib lub rau tom no ib lub rau tom pob tw ntawm uas tus ko ntawd na yom. Ces mam li muab yawm, muab lub qhov tom no yawm ces mam li muab tso rau tom tus ko lig hliav uas tus ko me me ntawd tawm rau cov khob. Ces thaum ntawd no ces mam li muab coj los tso rau, sawv faib rau peb lub khob hauv. Ces faib tag rau peb lub khob hauv no ces lawv yuav fij, fij tag lawm no ces mam li txog ntawm uas qhov hais tias muab los rau sawv daws haus no. Muab rau sawv daws haus ntawd no ces lawv hais tias muab haus kom pom zeb noog no. Thaum ub ces cov laus hais tias cov me nyuam yaus thiab cov laus thaum ub na ces mus nyiam mus yos zeb noog lauj, yos hav khaub hav tsuag lauj ces lawv hais tias haus es kom pom zeb noog no na yom. Tiam sis mas peb txheej yam no mas raws li kuv xav no mas peb haus mas peb txhob tias haus pom zeb noog no, peb yuav tsum hais tias haus kom mus khwv tau nyiaj tau kub no ces yuav zoo dua no na yom. Rau qhov thaum ub mas cov laus mas mus yos zeb noog, qhov kub siab tshaj plaws mas yog yos zeb noog xwb. Tiam sis mas nim no no mas qhov cov hluas nim no sawv daws nyiam thiab xav tau ces xav tau nyiaj tau kub, xav mus khwv nyiaj khwv kub xwb ces sawv daws yuav tsum hais tias haus kua plig kom khwv tau nyiaj tau kub no yom. Tiam sis mas qhov no ces kuv lam tham hais li no xwb, ho raws li txoj kev thiab txoj cai tiag tiag no ces yeej hais tias haus kom pom zeb noog na yom. Tiam sis mas haus kua plig es kom pom zeb noog no na yom. Ces cov muaj cov me tub no ces lawv nquag nquag nyiam los haus na yom. Ho cov me nyuam ntxhais no mas thaum peb ua dab qhuas li no ces cov kua plig no ces muab rau cov me nyuam tub haus xwb. Yog tias tsis muaj me nyuam tub li no ces mam muab rau me nyuam ntxhais li no na yom. Thiab yog tsis muaj tub li lawm no ces mam muab rau cov ntxhais haus. Yog muaj cov tub ces cov tub los nyob rau ntawm no saib thiab cov tub yuav los nyob rau ntawm no haus kua plig. Vim rau qhov hais tias cov ntxhais no ces nws tsis yog tus tuav dab qhuas na yom. Cov tub mas yuav tsum los saib, mas los saib lawv tias los saib dab qhuas ces yog saib li no. Ho yog cov ntxhais no mas nws yuav txiv ces nws tawm mus sab nraud lawm ces nws yuav tsis yoom peb txoj cai thiab los tias yoom peb cov kev cai dab qhuas lawm. Ho peb cov tub mas peb yog tsev Hmoob xeem Lis, peb cov tub yuav tsum coj dab raws li txoj kev cai uas cov pog koob thiab yawg koob lawv ua cia thiab ua tseg los rau niaj hnub niam no, mas peb yuav tsum ua kom raws li lawv thiab xyaum cov kev cai no raws li peb cuab tsev xeem Hmoob Lis. Ho hais txog ntawm uas dua xeem ces kuj tsis paub na yom, dua xeem mas tsis paub Vim tias peb nyob qab ntuj no mas muaj ntau ntau xeem, muaj txog li lawm peb plaub caug xeem, xeem Hmoob dab tsi los kuj muaj, Hmoob Lis, Hmoob Yaj, Hmoob Hawj, Hmoob ub Hmoob no muaj tag. Ces ib lub xeem neeg no mas nws ho ua txawv lawm ib yam. Muaj tej nrab lub no mas lawv ua tau nraum zoov, thiab lawv nqa tau tus npua no coj mus tseev nraum zoov. Ho tej nrab lub no mas lawv kev ua kev pov tom qab txag thiab, kev ua kev pov tom qab txag thiab. Tiam sis peb tsev Hmoob xeem Lis no ces nws kuj tsis pov dab tsi rau tom qab txag, tsis pub ua nraum zoov thiab, tsis ua hauv tsev xwb. Thiab thaum ua ntawd no ces lawv ho tias tsis pub hais lus mab lus suav thiab, tsis pub hais lus Nyab Laj thiab, hais lus Hmoob xwb no yom. Qhov ntawd mas nws yog cov kev cai uas cov laus lawv tau ua tseg los lawm ces peb cov me nyuam ces peb tsis paub ces peb kwv yoom raws li ntawd xwb na yom. Nej saib na, tam sim no ces twb txog txim tag li nej pom no. Tam sim no tus yawg no tab tom cheb na yom. Nws sab tes xis no ces nws tuav lub pob taub, nws sab tes laub no ces nws tuav tes nplooj na yom. Ces nws muab yoj li no, nws muab cheb li no na yom. Nws cheb ntawm sab laug no los mus rau tom sab xis, cheb ntawm sab laug los mus rau tom sab xis, cheb los, lawv hais tias cheb los rau ntawm yus no na yom. Sab laug no cheb los rau ntawm yus, cheb los rau ntawm yus, tsis cheb mus, cheb los rau ntawm yus no na yom. Ces qhov no ces peb Hmoob ib txwm peb yeej tham cov poj koob yawm txwv, hais tias cov yawg lawv, cov yawg koob poj koob lawv yeej ib txwm tiav los mus hais tias peb Hmoob no ces yog hais tias muaj ib tug laus twg nws tau tas lub neej txoj sia los tias nruam sim na yom, ces lawv yeej piav txoj lus hais tias sab laug no ces yog sab tub, sab xis no ces yog sab ntxhais no na yom. Ces cheb li no ces lawv yuav cheb ntawm sab laug mus rau tom sab xis los rau sab laug li na yom. Nej saib ne, nws rov qab cheb dua na yom. Cheb li no na, cheb tom sab laug tawm mus rau tom sab xis rov qab los xaus rau sab laug. Ces lawv tias cheb mus rov qab los rau yus. Kuv tsis paub mas kuv tham li no xwb, lawv tias cheb los mus cheb los xaus rau yus no xwb na yom. Ntawm no ces yog peb caj ces Hmoob Lis ces peb ua li no, tiam sis luag tej caj ces thiab nej ntau ntau xeem Hmoob nyob rau lub qab ntuj no tej zaum ib leeg yuav ua ib yam. Mas sawv daws pom peb caj ces, ces sawv daws ho saib seb sawv daws caj ces nws ho ua puas yog ib yam li peb caj ces, nej caj ces ne nws ho puas zoo li peb caj ces, puas ua li zoo li kev cai dab qhuas nws ho puas zoo li peb caj ces. Yog tias nej ho ua txawv thiab ua zoo ib yam peb caj ces thiab no ces ho sau ntawv tuaj hauv qab no rau kuv paub thiab, thiab hais tias nej ho ua tsis yog li peb caj ces lawm ces ho sau ntawv tuaj kuv paub thiab. Qhov no ces kuv tsuas thaij thiab kuv tsuas muab quay video cov kev cai dab qhuas ntawm peb cuab tsev xeem Hmoob Lis no thiab peb kev cai ntawm peb cuab tsev xeem Hmoob Lis los rau peb saib xwb. Ntawm nej caj ces ne, nej ho puas ua zoo li peb caj ces thiab, ho puas ua txawv me ntsis, yog tias zoo li thiab no ces ho sau ntawv rau hauv no qhia rau kuv thiab hais tias nej ho xav saib peb caj ces nws ho mus ua li nyuj dab ua neeb ua txhua tsav txhua yam thaij txog kev cai dab qhuas. Nej ho xav hais tias kom kuv mus thaij thiab mus quay rau peb saib thiab no los ho sau ntawv rau hauv no thiab, es kuv mam li muab lub sij hawm coj mus ua rau peb saib thiab tias muab lub sij hawm coj mus thaij video, coj mus quay video coj tuaj tso rau peb saib seb ntawm peb caj ces thiab nej caj ces nws ho zoo li cas. Thiab peb Hmoob ces tej zaum nyob thoob ntuj lawm, peb Hmoob nyob Amelikas, nyob Nyab Laj, Laus, Kampuchia, Trung Quốc, Thái Lan, Indonesia, peb Hmoob nyob txhij nyob txhua tiam sis mas peb Hmoob ces li peb tham no, Hmoob hais txog tias Hmoob Dawb no na yom, peb ces yog Hmoob Dawb na yom, hais tias Hmoob Dawb thiab Hmoob Liab no na, hais lus tib yam. Ces ob co Hmoob no ces txawm nyob qhov twg los hais lus tib yam li no ces koj txawm mus txog qhov twg los coj tus kev cai dab qhuas ces yeej yuav los zoo tib yam. Nws txawv xeem, tiam sis mas hais tias txawv xeem, tiam sis mas txoj kev cai dab qhuas ces nws tsuas yog hais txog ntawm tej kev cai uas ua nyuj dab lauj, ua npua rooj lauj, tej kev cai teev tiam xwm kab lauj ntawd ces nws yeej yuav zoo ib yam. Tiam sis mas ib tug ces nws tsuas txawv tsis ntau thiab tsawg tsis ntau, tsawg tsis ntau los hais tias pauv tsis ntau los tias ua txawv los txawv tsis ntau xwb na yom. Ho hais mus txog ntawm uas peb caj ces li Hmoob Sib mus rau Hmoob Pas Duav, Hmoob Dub ces lawv ho ua ib nyuag txawv peb lawm, tiam sis mas lawv ho hais lus txawv peb thiab li na yom. Hais txog kev cai dab qhuas ces muab tham mus tham los li nej pom ntawm no. Ces tam sim no li nej pom no na yom, peb ua tag ces muab cov twj tais no sau li no ces peb yuav muab cov nqaij txim no na, cov nqaij txim no mas yuav muab coj los faib rau poj niam txiv neej lauj, cov kwv tij neej tsa sawv daws uas no tuaj nrog peb uas saib dab qhuas, muab coj los faib rau peb noj. Cov no mas muab noj rau thaum ua kev cai tag nrho no xwb os, ces muab faib rau sawv daws noj, noj ib qho tsis ntau them thiab nws kuj yog muab cov nqaij txim uas txhoov ua ntej rau cov tais phiaj no rau sawv daws noj na yom. Yog hais tias coob no ces peb ho txhoov ib qho ntxiv coj los ntxiv kom ntau zog, hais tias tsawg no ces peb cia noj cov peb muab txhoov tseg ntawd xwb na yom. Tiam sis Cov noj no mas nws tsis phân biệt mas poj niam txiv neej li lawm, faib rau sawv daws noj kom txhij kom txhua li lawm xwb. Cov no cov nqaij txiv no mas faib rau sawv daws noj kom txhij kom txhua tib si na yom. Ho li nej pom no puas tas twb muab tshem ntawd lawm, tais uas muaj luag tus kua twj thiab, tais uas muaj, tsis yog kua twj na yom, tais muaj lub pob tsaig na yom, tais muaj lub pob tsaig ces hais tias yog tais uas tseg rau tus niam tsev uas hais tias ua hu ib yam li hmo no yog peb tus pog no ua dab roog na yom, ces tais ntawd los no ces tseg rau tus niam tsev los tseg rau peb tus pog ntawd ib leeg noj xwb. Thiab lub pob tsaig ntawd ces muab rau tus pog ntawd khaws cia, tus pog ntawd noj. Ib chim nws tseem faib pes tsawg leeg noj los los kav chawj tiam sis mas tam sim ntawd mas muab rau tus pog ntawd es tus pog ntawd noj cov nqaij txiv uas nyob hauv lub tais uas muaj lub pob tsaig ntawd na yom. Es nws yuav tsum yog tus noj thawj thawj daim na yom. Thiab nws yuav tsum yog, nws yog tus hais tag nrho hais tias tais uas muaj lub pob tsaig ntawd ces tseg rau tus niam tsev uas hmo no ua npua rooj no xwb li ntawd mas, ho cov ib ces tsis tau noj, nws thiaj tau noj tais ntawd xwb no yom. Ces nws tsis yog tias ib tais ntawd xwb, ntau ntau tais ces muab cov tais ib faib rau cov ib, ho tais ntawd ces ho tseg rau nws ib leeg noj no mas li ntawd. Tsis paub hais tias thaum ub es cov laus ho ua li cas es ho muab lub tseg li ntawd no xwb no mas yom. Ces qhov ntawd ces yog li ntawd na yom. Ces thaum peb noj nqaij txim no tag na yom, ces peb mus txhoov nqaij tas, noj nqaij txim no tas ces mus txhoov cov nqaij ib coj los ua noj, ces peb yeej noj raws li, sawv daws yeej noj raws li sawv daws ua zaub ua mov ua yam ub yam no tau ces noj raws li kev cai teb chaws xwb. Zoo li thaum uas koj ua tau ib pluag mov ib pluag zaub ces coj los rau noj thiab xwb, nws kuj tsis muaj ib qho dab tsi nyuaj thiab na yom. Thiab hais txog ntawm kev dab qhuas no ces nws tsuas muaj li no thiab xwb. Peb cuab tsev xeem li mas kuv no ces kuv kuj tsis tau to taub ntau ntau txog ntawm txoj kev hais tias cov kev cai dab qhuas. Qhov no mas yuav yog lawv cov yawg mas lawv thiaj paub xwb na yom, cov yawg thiab lawv cov txiv mas lawv thiaj paub. Yus ces mus txhoov nqaij, nqaij siav ces txhoov nqaij noj li xwb na yom. Tiam sis mas dhau ntawm lawv cov yawg los mus rau cov txiv cov tub mas txog yus phaj yus phaum ntshe yus yuav tau kawm thiab mas qhov no mas nws yog ib qho hais tias poj cia yawm ua tseg mas yeej ua pog koob yawg koob lawv yeej ua cia ua tseg los mus lawm ces peb cov me tub me nyuam los peb yuav tsum khaws coj los saib thiab coj los ua hwm peb. Thaum peb tsis ua los tsis ua cas, peb ua los peb ho ua raws li cov uas poj ua koob, poj cia yawm ua tseg no los mus, los hais tias cov pog koob yawg koob lawv ua los mus na yom. Ces qhov no ces yog ib qho kev cai dab qhuas nyob rau ntawm peb tsev Hmoob xeem Lis xwb. Ho ntau ntau caj ces Hmoob ces ib leeg ua ib yam lauj. Tsis paub tias nej ne ho ua li cas, peb ces ua li no na. Ces peb ua tas dab qhuas li no ces kuj tsis caiv dab tsi li thiab, tiam sis mas cov kwv tij na yom, cov kwv tij tuaj ntawd na tsis caiv dab tsi li, tiam sis mas yog tus kwv tij uas hais tias ua dab qhuas no na yom, muab piv txwv li hais tias peb tus yawg no kiag na yom, ces nws yuav tsum caiv ib hnub txog peb hnub txhob tau yoom nyiaj txiag no yom. No mas lawv hais li na yom, ces ib hnub los yog hais tias peb hnub es txhob tau yoom nyiaj txiag, es dhau peb hnub ntawd mas yoom nyiaj txiag los kuj tau. Ces qhov no mas nws kuj yog ib qho me me xwb, tiam sis mas xyov thaum ub mas lawv cov laus mas lawv ho caiv li ntawd xwb. Peb cov hluas nyuam no ces ntshe tsis tshua nco qab tas li ces ntshe tsis tshua caiv twb muaj thiab, tiam sis mas tsuas yog tus laus nyob hauv tsev ntawd caiv xwb ces kuj tau lawm. Uas txoj kev coj caiv no mas thaum ub mas cov laus yeej kom caiv no mas qhov ntawd mas nrog cov laus thaum ub lawv hais xwb. Nim no ces hluas ces lawv kuj muab hloov pauv me ntsis me ntsis, ib yam li thaum ub no mas lawv ho tsis pub hais lus Mab lus Suav lus Nyab Laj li no na yom. Tiam sis nim no ces koj txawm hais los puav lawm los tsis ua cas na yom, tsuas yog tias koj txawm hais tau los puav lawm los koj txhob hais tias tsis pub hais lus Suav tsis pub hais li no, koj txawm hais tau los puav lawm los koj ua tus nyob twj ywm zoo li tsis hnov xwb ces nws kuj tsis ua cas na yom. Ho yog hais tias koj muaj ib ob tug tej na yom, ces nws tham lus Suav ces koj ho hais tias peb tsis pub tham lus Suav, neb txhob tham lus Suav no mas thaum koj mas ib li ntshe ib li tej dab tsi no ntshe dab hnov lawm thiab no, tsis dab ho tsis tshua zoo siab. Mas yog tias thaum dab hnov es dab tsis zoo siab ntawd no ces koj ua tus koj tas los koj tej tsiaj txhu nws kuj tsis muaj qhov hlob zoo zoo thiab no yom. Ces rov qab saib xyab dua ua neeb dua ces lawv ho tias ua no ua no tsis yog tej no ces nej ho, thaum nej ua no ne nej ho hais lus Suav los hais tias nej ho ua tej qhov tsis yog lawm no ces nws ho rov qab tshwm sim li ntawd no yom, ces rov qab tau ua dua no yom. Lawv cov laus lawv yeej hais tias, yeej tham tham ib txwm hais tias mus ua ntawd thaum mus ua npua rooj thiab mus ua tej num no na yom, ces sawv daws mus ua ces tus twg paub no ces tus twg ua dub txig xwb, ho tus twg tsis paub no ces nug es cov ib qhia rau. Tiam sis yog hais tias tej qhov caiv li hais tias tham pem los hais tias ua yuam kev me ntsis lawm los hais tias koj cia txhob muab hais ces ua dub tsi xwb ces ua tag nws kuj tsis ua li cas thiab no na yog. Ces qhov no ces raws li kuv xav no mas ntshe lawv tias tsis muaj dab no tiam sis mas xyov nws muaj tsis muaj tiam sis mas koj yog hais tias koj ua tag, koj ua tsis yuam kev tsis ua cas no ces tej tsiaj txhu hlob mos nyoos tuaj lam yug kuj lam tau los yug kuj lam tau tuaj mus lawm. Tiam sis mas yog koj ua tej qho nws tshua lawm no ces koj yug npaum cas los tej tsiaj txhu nws kwv me tsis hlob yug tau los ces tuag tas lawm no ces nws thiaj hais txog tias zoo li ntawd ces yuav tsum ua dab roog. Yog tias koj tseem ntev ntev koj yug npua thiab yug tsiaj na ntev ntev koj tsis ua lawm no ces thaum ntawd no ces nws ho koj tu tsiaj tu txhu thiab ua yam ub yam no nws ho tsis hlob lawm thiab no ces koj ho tau ho mus saib xyab ces peb cov ntseeg cov kev cai qub no na yom ces peb mus saib xyab saib yaig lauj ces lawv ho tias yog tim ub tim no tim dab roog lauj no ces peb ho los kho ces ho los muab tus npua no los ua li nej pom ntawm no ntawd xwb na yom. No mas yeej yog ib qho laus ib txwm ua los mus lawm, ho yog lawv cov mus ntseeg kev cai tshiab lawm ces lawv ho ua lawv yam dua yam lawm na yom. Ces cov ntseeg kev cai tshiab ces nws ho ua nws ib yam lawm ces nws ho tsis ua li no. Tiam sis mas peb cov peb tseem ntseeg kev cai qub no ces peb ua li no na yom. Cov mus ntseeg kev cai tshiab no ces lawv ho mus ua lawv dua ib yam ces lawv ho tsis siv yam qub no lawm no na. Qhov no ces kuj yog ib qho zoo rau lawv thiab, ho peb ua cov qub no los kuj yog ib qho zoo rau peb thiab. Nws kuj zoo rau ob qho tib si, koj ua tsis tau qhov no ces mus ua qhov tod kuj tau na. Chấm với ớt, ớt đây là ớt tự trồng, rất chi là ngon.